na Kenya yonthe kwa jumla. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya, na kwĩsĩla o ĩngĩ mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou semba vo, tia ũtũmani waku, na nĩngũwona. Twambe kwona amwe katĩ ala tũmanengete ũito ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kĩbwana ĩvetange Kalonzonĩ nĩ ũkany'o wake mũyumbe wa Mwingĩ Central Gideon Mũliungi. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ Makueni, Injinia Ndolo, easya ũũ nĩw'o mwaka wa ene nthĩ kũthũkũmwa. Volisi kauntinĩ ya Masaku kũkwata nzovi mbatane ya silingi milioni 3.8. Na ene ianda kĩvathũkany'o kũya Kakũyũnĩ ka Ngundo kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũvanda mĩtĩ. Vilingi wa Maũvoo. Nĩnaũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni kwa myaka 10, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kũmũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ta ũtaatethya ĩlembeta ya Ũkamba myaka yonthe wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Yu ndongoi kuma kyamanĩ kya Wiper nĩsyayumĩlya na kũtetea mũtongoi woo. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwamwenda Kĩbwana evetange kũla kwĩ Kalonzo nũndũ ti wa kĩwango kyake. Aiweta kana kĩwango kya Kĩbwana nĩ kya andũ ta seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Maanzo. Mũliungi ĩngĩ nĩwasya kana Kalonzo nũthũkũmĩte mũno Kenya yonthe, o vamwe na Ũkamba, na Kĩbwana ndena ũtonyi wa kũmũtaa mũnini ũũ wa president wa tene. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla ũnatwaa ĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kũweta thĩna mũnene wa vaa Ũkamba umanĩtwe na ũteti wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũneeni ũla ũneekaa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV. Yu nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ Central, Gideon Mũliungi, nĩweyumĩlya na kũtũngĩthya ũneeni ũũ wa Kĩbwana. Kalonzo ti mũtumanu. Kalonzo atwongozete tũthi State House. Nũthimaa na ndũrũveni. Nĩwĩthĩaa asyaĩsye nduu nĩelĩlĩka kana ndĩnelĩlĩka. Kwoou Kalonzo atwĩe tũsapoti ngania wa ngania vaĩ na makosa. Ũndũ nduu ndĩnamba kwĩlĩlĩka. Lakini nĩsĩ kĩla nduu ĩkelĩlĩka, nĩtũkalika State House. Tũtongoeswe nĩ Kalonzo wa Musyoka, ĩndĩ ti Kĩvũtha wa Kĩbwana kana Kavalũkũ. Mũliungi nĩwasyoka amũtũla mũtĩ Kĩbwana, aimwĩa we ta nzeleke ya kĩsiasa, nũndũ athamie Azimio athi UDA, kwoou ona ndena watho ũtavya mũndũ kĩndũ. Ithyĩ atongoi asu monthe, matongoi ala me ungu wa Kalonzo onthe ma kĩama kya Wiper, vaĩ mũndũ mũtumanu na vaĩ mũndũ wa ndũũka. Mũndũ ũla waĩ wa ndũũka aĩ Kĩvũtha Kĩbwana, na nĩwaumisye ngũa na atoloka kĩamanĩ. Ũsu nĩwe waĩ wa ndũũka e weka. Atongoi ala angĩ monthe manyuvĩtwe na kĩama kya Wiper, ma senators ana. Wamathima vau ve mũndũ wa ndũũka. Ma MP 26. Vaĩ na MP wa ndũũka vau. Ma MCA mbee wa 100 ve na MCA wa ndũũka. Kwoou ithyĩ kĩongosi witũ kana kĩnara witũ, mũtongoi witũ wa Kamba etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩwe tũatĩĩe, nĩwe commander witũ in general. Atwĩa amba utani, twosaa amba utani. Lakini malaya ya siasa ĩ, malaya ya siasa etaa mũndũ ata? Wĩthi ũtaa mũndũ atw'ĩke malaya taku? Ĩngĩ nĩwamũtavya kana ĩla wakwatiwe nĩ mathĩna e ngavana, nĩwamwĩie Kalonzo nĩ kenda aneene na ma MCA make ma Wiper nĩ kenda maeke ũmũthĩny'a vaya mbungenĩ ya Makueni. Kwoou nĩwaĩlĩte ũmũtũngĩa mũvea mũnene na ndaĩa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩngĩ nĩwamũlilikany'a kana ĩla ũnendaa ũsyoka ta ngavana wa Makueni ya kelĩ, nĩwasyokie esukumĩa ĩngĩ vala ve mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala Kalonzo na ũatĩĩi wake wa Wiper wamũkwatie kw'oko na asyokethya ĩngĩ ta ngavana wa Makueni tamu wake wa mũthya. Kĩvũtha wa Kĩvwana alikĩtwe vu nĩ Kalonzo wa Musyoka. Kwoou nenda ngũtavye Kĩvũtha Kĩvwana, kinya mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Enda mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Na Kalonzo ena asikalĩ make ta Mũliungi wa Mũliungi, mũjumbe wa Mwingi Central, na ala angĩ ajumbe. Nĩwamũtavya ĩngĩ kana kĩndũ kĩngĩ kya kwĩtha ate wa kĩwango kya ndongoi ii ya Wiper nĩ kana we e kyama kĩte na MP o na ũmwe kya Muungano kĩla we ũtongoesye na Wiper yĩ na ambunge aingĩ. Kwoou kyu nĩ kĩtumi kĩngĩ kya kwonany'a kana ti wa kĩwango kĩmwe na Kalonzo. We ona ndwĩ MCA, ndwĩ MP, ndwĩ senator katika kyama kyaku, wĩneenea kyaũ? Kalonzo aongosete parliamentary party in Kenya. Parliamentary party ĩna njumbe mbee wa 30 na ma MCA mbee wa 100. Na ũkwathamya mũnuka wasye Kalonzo nde kĩndũ. Nake aongosete the third largest party, parliamentary party in Kenya. Ĩngĩ, Mũliungi aiminũkĩlya nĩwatũmĩie ĩvuso yu kũelesya Kĩbwana maũndũ ala maaĩkwa Ũkamba nũndũ wa ndaĩa ya Kalonzo, ta kũseũvw'a kwa lelũ mũnene wa Thika kũthi Garissa, maũndũ ma kĩsomo kũetwe Ũkamba, kũkwatanĩwa kwa sitima ũla wĩ mwingĩ kwa oyu, kĩw'ũ kya mũveleki kũka Ũkamba kuma Kĩambere, silanga mũnene wa Thoki kwambĩĩw'a ungu wa ũtongoi wake, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ ala maaĩkwa vaa Ũkamba. Nyie nĩilyĩ vano, Kalonzo ninyie wanzomethisye kuma form 1 mpaka form 6. Ũũ tyo ũndũ. Mpaka nesa ũtw'ĩka mũjumbe wa Mwingi Central. District syonthe ila sya creatiwe the larger Kitui county syonthe. Ninyie naĩ mũsoli, ninyie na approachiwa nĩ Kalonzo ngũsola, mena Mũsila. Syonthe ninyie nĩsolete. Sya creatiwe nĩ Kalonzo wa Musyoka na Kalonzo wa Musyoka through President Moi na President Kibaki. Kalonzo otw'ĩka mũjumbe, lami wa kũthi Garissa wavikĩte Thika. Watwaiwe nĩ Satani. Satani nĩwe waumisye Thika ovikya Mwingi na ovĩtya Mwingi atwaa mpaka Garissa. Na kethĩa Kalonzo nĩwe wĩyendete ĩ, ndwĩthĩa aũkomoie. Nũndũ aĩ waziri wa Moi, ndwĩthĩa aũkomoie wavika Mwingi, akotwaa Tsikuru vandũ va kũthi Garissa. Kwoou mũndũ akwasya ũũ, Kalonzo vai ũndũ aĩ kana mũndũ ũkwenda kũneena, ona lami ũla umĩte Kĩbwezi kwa Kĩwana ũsu wĩsĩlĩte Kitui kũka Mwingi. Lami ũsu wambĩĩwe nĩ Kalonzo mena Kibaki. Kĩvũtha Kĩbwana e advisor wa Kibaki. Alea kũlea nĩkĩ? Kĩbwana alea kwasya lami ũetetwe nĩ Kalonzo ndiũwenda nĩkĩ? Na woka kũimplementiwa nĩ Uhuru mena Ruto. Mwingi ndyaĩ sitima. Waetiwe nĩ Kalonzo. Mwingi ndwaĩ kĩw'ũ kya mũveleki. Waumiswe nĩ Kalonzo Kĩambere, waetwe Mwingi. Ũthwake ndamu ĩla ĩendee kwakwa nĩ Ruto, ĩla ĩnakawa nĩ Uhuru, yambĩĩwe nĩ Kalonzo na Kibaki. Kwa Kĩvũtha Kĩbwana nũndũ oyu nĩ advisor wa Ruto, legal advisor. Na Kavalũkũ nĩwe minister wa maũndũ ma nza ma Ruto. Yo myaka ĩĩ yũkĩte ĩtano ĩ, mo maitwetee maendeeo Ũkambanĩ tũmone na metho? Joseph Kĩtheka ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo va Mũtongoi TV. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmekĩa mbĩnĩ nzovi ya kyati ya lato wa silingi milioni 3.8 ĩla ĩkũseũvĩaw'a kĩsionĩ kya Kĩlĩma Katheka ka ilelũnĩ mũnene wa kuma Makutano kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwĩanana na komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, nĩ kana nĩmaendee na ũsyĩmana na ene kambuni ũũ ũla ũseũvya nzovi ũvathũkanu na mĩao ĩngĩ. Ayumbũla kana nĩmamekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a 16 ma nzovi ĩno mbatane. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsye livoti. Kĩsionĩ kya Kĩlĩma, lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Makutano ma Kyũmbi, Vaa maovisaa ma volisi matongoew'e nĩ komanda woo Isa Mohamud maitwaĩĩsya mũsako kuma ũtukũnĩ wa ĩyoo na kũvithũkĩa mwako ũmwe ũla mbeenĩ waĩ kambuni ya kũseũvya mĩkate, ĩndĩ ĩtina wa kambuni ũsu wa mĩkate kũvingwa, watw'ĩkĩthw'a kĩwanda kya ũseũvya nzovi ya Chati. So mwendo wa usiku saa 2 ndio tujue ni nini kinaendelea hapa, ndio tulivunja dirisha, tukakuja na ngazi, tukapanda juu na tukaingia ndani hapa, na tukapata ya kwamba ni factory mzima ya kutengeneza pombe. Pombe aina mbili, pombe za vodka ambaye moja inaitwa Everest na ile ingine inaitwa Antonio, San Antonio. Ĩngĩ, komando wa maovisaa ma volisi vaa kauntinĩ ya Masakũ Isa Mohamud ndaumbũla kana nzovi ĩsu ya lato wa silingi milioni 3.8 ĩthĩĩtwe ndĩthoosw'a isionĩ sya Kajiado, Kitengela, katĩ wa ingĩ vaa nthĩ ya Kenya, ndakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho. I wish to confirm that the sales, the excise duty, which are on this Everest, these are fake. These are fake stamps, excise stamps. So that means the government is losing revenue. That means the content of this thing has not been satisfied and it has not been said ya kwamba ni vizuri kwa binadamu kutumia. Unajua madhara ya hii ni mambo ya afya, haswa mambo ya vision, macho kuona, na nervous system. Na hizi vitu inauzwa katika upande za Mlolongo, Kitengela, ile habari tuko naye, na pia inauzwa Central Province, sehemu za Central Province na area za slums kule inauzwa. O na ũu wĩ o vo, Isa nĩwaumbũla kana nĩmaendee na ũsyĩma na ene kambuni ũũ wa J1 nĩ kenda kũmavikya kotinĩ na kũmakomany'a na kwoo kwa mĩao, kwa kĩla waweta kana ũseũvya wa nzovi ĩno ti mwĩtĩkĩlye na ndwĩkĩwe ũkunĩkĩli nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ni kampuni inaitwa J1, J1 Holdings Limited, ambayo directors yao Nicodemus Njuguna Njogu, Sovata Wanjiru. Hao ndo ambaye directors ya hiyo J1 Holdings ambayo walikomboa hapa. Huyu bwana anatumia machupa. Unaona hizi machupa zimeokotwa, hizi ni za kuokotwa. So anaziosha hapa, anazilabel hapa na zile ambayo imetumiwa na customer kule. Sasa anaziosha tu tena ana repackage. Anafanya repackaging. So this is a health risk to our society, and we will not allow that. We will not allow that. Yu Isa nĩwaumya ũkany'o kwa athoosya na atũmĩi ma nzovi kwĩthĩwa me metho kwa kĩla waelesya kana ũseũvya wa nzovi ithi sya Chati nũendee na kwĩkinyĩa mũno vaa nthĩ ya Kenya na mathayũ ma atũmĩi aa kwĩtha me mũisyonĩ. Illegal business. This is unlicensed. They don't have even a excise license. They don't have the county license. There's nothing which is licensed here. This is an illegal business, illegal activity, illegal manufacturing firm. And of recent, there's this proliferation of these illegal manufacturing firms in the country. Kila mtu anatafuta machuma kidogo na nini na nini, ethanol kidogo tu, anaunganisha vitu nini, aanza kutoa vitu sasa. Kwani process ya pombe inakuwaga hiyo tu kidogo? Eh? Kila mtu amekuwa tu ni expert ya pombe. Hakuna expert, kila mtu anataka kuua watu tu apate pesa. Na hatutakubali hiyo. Tukiwa serikali, hatutakubali. Nthĩnĩ wa mũsako, esilĩlwa 16 nĩmeekĩwa mbĩnĩ, vala ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsionĩ kya Kĩlĩma Katheka Kai, lelũnĩ mũnene wa kuma Masaku kũthi Makutano ma Kyũmbi. Kũthi Twa maũvoo meũkonia nzovi mbatane na ya kyati nĩ kana kivu wa kĩvalo kya Kyaani, ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, Ben Mutunga Valasa, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ma ũkĩ mũvatane kĩsionĩ kĩu. Valasa nĩwasya kana kyumwanĩ kyũkĩte nĩmekũsyokea ĩseso ya kũsyĩmana na atandĩthya ma ũkĩ ũũ mũvatane. Valasa aneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtembea wa 500 kĩsionĩ kya Shimo Kubwa. Angelina Musee na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ ngalĩko sya Shimo Kubwa, Chief wa Kyaani Ben Mutunga Valasa nũkũweta kana nĩmakũendeea kũkitana na ũkĩ mũvatane kũĩkĩĩthya kana nĩmaũvosya ene nthĩ. Lakini ethĩa nũũta ũkĩ wa chang'aa, ethĩa nũũta ũkĩ wa kangara, ethĩa nũũta ũkĩ wa karubu, isu nĩyo mbũkĩ ila syĩ vaa Kyaani mũno. Ĩtale totota, nũndũ kwambĩa Monday exercise ĩsu nĩtũsyokela ĩngĩ. Tũnatinie one week twavingũsya, na wakwatwa nũtwawa kotinĩ. Nĩneenie na mũsikalĩ ambĩa minimum fine nĩ 10,000. Oyu, nũndũ andũ nĩmainie kwenda kwete ĩthaũ, nĩtwĩkĩte valasa twamea mekane na syĩndũ isu, na no maendee nota. Na wĩmanya syĩndũ isu syĩkaa kwananga andũ. Tiaĩ nĩ viasala sya andũ tũũmina. Andũ manyw'a mbũkĩ isu, o na mesũvĩaa mĩsyĩ yoo, o na vai wĩa matonya kwĩka. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea na ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũanĩsya mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2032. Na atumĩa ma ndũa, na andũ ma nyũmba kũmi, na public kwa general, tũke tũpande mĩtĩ. Target yitũ ya ũvanda mĩtĩ suo kũlingana na space ĩla twĩ nayo, twenda ũpanda mĩtĩ 500, lakini mĩtĩ ĩla twĩ nayo nĩ 3,000. Twĩ na areas sya kũpanda mĩtĩ ĩsu. Twenda ũpanda mĩtĩ ĩsu Kyaani Primary na Saint Teresa Secondary School. Kũu nĩkw'o tũkwenda ũpanda mĩtĩ ĩsu, nũndũ plan yitũ nĩ tũhakikishe kana environment yitũ nĩyavandĩlĩka. O na wĩ vo nĩ kana kũkĩlya ũĩmi na kũkwata lĩu wa kwĩana, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na ndongoi sya nyũmba kũmi kũandĩkĩthya aĩmi kũkwata mbolea kana fertilizer. Kwambĩĩa Imatatũ nĩtũkwethĩa twĩ register aĩmi. Machifu monthe tũkethĩa twĩ register aĩmi. Machifu, asee ma mũtaa na nyũmba kũmi tũkethĩa twĩ register aĩmi ala maĩlĩte kũnengwa mbolea ĩla ya thooa mũnini. Kwoou twenda ũregister aĩmi asu kenda twavika mwei wa kelĩ wĩthĩe mũndũ nĩwathi agrovet ĩla yĩ vakuvĩ ekata, ethĩe nĩwakwata mbolea apande mũũnda ũla wĩvo. Tũyĩũsisya andũ ala me na ũĩmi mũnene, twenda ona mũndũ ũla wĩ na kasehemu kanini wĩse kwĩthwa nĩwongeleela mbolea tũkwate lĩu. Nũndũ twamina ũkwata lĩu, maisha kana ngarama ya maisha nĩkũsyoka nthĩ. Ĩseso yĩĩ yetetwe vamwe nĩ ngwatanĩo katĩ wa ovisi wa Chief Valasa, vengi wa Equity na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Crying Voices of Young Mothers. Vaa Kyaani, nũndũ wa twĩ vakuvĩ na secondary na ve kĩw'ũ, mĩtĩ ĩno tũũvanda vaa ve group ĩla ĩtawa Shimo Kubwa, CBO, nĩmanatũnengie hakikisho kana mĩtĩ ĩsu nĩmakwendea ũsũvĩa, na twaneena na mwalimũ wa principal wa secondary school, ena kĩw'ũ kya kũtosha, asya anytime kĩw'ũ nĩkyoswe kĩng'ithye mĩtĩ ĩsu, na wasisya vena kĩmeu kya kũtosha. Kwoou wito witũ nĩ andũ monthe matũkwate kw'oko kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna kĩla mũsumbĩ ũnatũtavisye twĩke. We are also asking for other stakeholders, haswa Department of Environment na hata Deputy Governor ambaye anasimamia issue ya environment Mombasa, to come up, tusaidie tena na a little bit funds tuweze kufence this place ili tuweze kuprotect hii issue isiliwe na wanyama ama watu wengine wa nje wasiharibu. Mikakati ni kwamba kuna huduma, kuna wale wamejirejista katika county, tuko na certificates za kufanya hii kazi. Kuokota takataka kwa kila nyumba ni kila mmoja household uwe na dustbin yako. Wale waste managers wakikuja kwa plot, anachukua waste yako. Kuna payments weekly na end month. Na sana sana tungependa kushirikiana na wenye nyumba. Nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kyaani ũsesei wa kwĩana, vala wendaa asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ na kwĩsiĩĩa iikavikĩe kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. Tũendee na ũsũvĩa syana sitũ. Syana ninengwe mwanya ithi ithaũke kũla social areas, ethĩwa nĩ parking area, ethĩwa nĩ sukulu, ethĩwa nĩ makanisanĩ, lakini ta asyai twĩ make sure nĩtwĩsĩ syana sitũ vala syĩ. kenda wiki isu itatũ itielye, twĩthe twĩnasya syana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni na o ĩngĩ MCA wa ward ya Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, easya kana mwaka ũũ wa 2023 nĩw'o mwaka wa silikalĩ ya Makueni kũthũkũma mwene nthĩ. Ndolo nĩwaweta kana mwaka mũthelu wa 2022 silikalĩ ĩneekaa kũseũvw'a kĩla kĩnatuma andũ mayona ta ĩteũthũkũma, vala ũkwasya yu mĩlati ĩmwe ĩkanengawa ene nthĩ mathũkũme nĩ kenda mavikĩe na kwĩyuna. Nĩasya nĩnĩsĩ andũ nĩmekwĩw'a mayona ũthũkũmi wa county government yitũ ta mũselee. Maũndũ menamba kwambĩĩa, na nũndũ mwaka ũũ wambĩĩe, tũtanavinga mwaka ũsu ũnathelile, tũmekĩie sure kĩla kĩndũ kyonthe nĩtwaseũvya. Twa make sure ngavana witũ ena maminista. Twa make sure ena ma chief officer. Twa make sure budget nĩtwamũvĩtĩthya. Kĩla tũkwenda kwĩsĩla ovisinĩ ũsu kwambĩĩa January no ũthũkũmi. Na twĩ na mĩtalatala mingĩ ya ũthũkũma mwene nthĩ. Tũnaisye project ta sya malelũ twĩseũvya na moko nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwatĩla wĩa o vau. Ala matonya ũthũkũma makathũkũma, mũndũ akakwata mbesa akaĩvĩa syana fees. Nũndũ ĩvinda nĩyĩthĩiwe yĩ yũmũ mũno. Kana ti w'o? Ĩvinda nĩyĩthĩiwe yĩ yũmũ mũno, na twĩsingatĩa wĩthĩe ethĩwa ve kĩndũ kĩkwa na moko, andũ maitũ makakwata wĩa, makathũkũma. Nĩmekwĩka ata? Nĩmeũthũkũma. Athũkũmi vamwe na aũngamĩi ma sivitalĩ wa Level 3 wa Kakũyũnĩ, ũla wĩ Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, o vamwe na maovisa ma volisi, ndongoi sya makanisa, atandĩthya na ene nthĩ nĩmatwaĩĩsye mũatĩanĩo wa mũuo kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũku wa ũalyũku wa nzeve. Ĩngĩ nĩmatũmĩa ĩseso yĩĩ kũvanda mĩtĩ kwĩanĩsya mwamũlo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ yĩnyiva bilioni 15 ungu wa myaka 10. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Maithyũka soko Kakũyũnĩ na kũnengane ũtũmani woo na ĩtina kũvanda mĩtĩ, matongoew'e nĩ nasi wa sivitalĩ ũũ wa Kakũyũnĩ, Rose Gitau nĩwaelesya kana no nginya ene nthĩ methĩwe maimanya mathĩna ala mamethyũlũlũkĩte na matonya kũmaetee mowau, na kya mbee nĩ kũvikĩa na ũvanda mĩtĩ kwĩsũvĩana na mowau ala matonya ũmekũmbĩla nthĩnĩ wa mavinda kauta. Wa mbee ũla methĩwa mainenge ũito nĩ ũwau wa mbio na kũatĩĩa ũtũmani waw'o ũla ũkwĩthĩwa ũitanĩwa mwakanĩ ũũ kana kũlilikanwa na kũmasisya onthe ala matetonya ĩũlũ wa ũthĩnĩkĩa ũwau wa mbio isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ na nthĩ ĩno ya Kenya. Today is a very important day for the Kakuyuni fraternity because in relation to 2023 World Kidney Day theme, the theme is about preparing for the vulnerable, preparing for the unexpected, supporting the vulnerable. We are preparing the Kakuyuni community for the unexpected events, either natural or unnatural. Precisely, we have done a tree planting event so as to prepare for the unexpected droughts, the rains. We understand that climate change is the cause of so many diseases. The cases of diseases are rising every now and then because of the global warming. Again, in relation to supporting the vulnerable to access kidney care, Kakuyuni community is one of the vulnerable communities because the distance from here to where they can access a kidney function test. Ĩseso yĩĩ mayĩkwatany'a na ũvandi wa mĩtĩ kenda kũtetheesya kũvĩndũa nzeve kwĩthĩwa yalyũkĩte mavinda kauta na kũete maũndũ mathũku kwĩ mwene nthĩ na maingĩ ala mavikĩe na kwoveea mowau kana nzeve ĩte nzeo nthĩnĩ wa ũima wa ene nthĩ. We have started a tree planting program together with the community as a part of advocating for kidney health and mitigating on effects of climate change. Twĩkũlya ũmũnthĩ kwondũ wa program ĩno ĩnavungũiwe nĩ Mũsumbĩ witũ William Ruto ya ũvanda mĩtĩ kwondũ wa kũseũvya nzeve na kũsiĩĩa maũũ maingĩ ala maokanasya na environment. Kwoou ndiũkũlya kwa ndaĩa, ethwa nĩwakwatwa nĩ ũwau wa mbio, ndũkekale mũsyĩ, ũkothimwe, ũiitwe tene, nũndũ syooneka tene, ũiitwa tene. O ũndũ ene nthĩ kana ekali ma mawĩthyũlũlũko ma Kakũyũnĩ methĩĩtwe maiweta kana mavikĩa na ũthyũ ilungu yasa kũmantha ithimo sya ũwau wa mbio, vaa nĩmekwendekethya ĩngĩ atongoi mavikĩe na ũmalilikana na kũmaete ithimo ii vakuvĩ nao kenda kũmaolela ngalama. Kana organizations, nĩ kana andũ maitũ matonye kũtetheka kumana na ũwau ũyũ wa mbio, ũla wĩthĩĩtwe ũendee na kuma vava kũthi vala matonya kũthimĩwa nĩ vaasa, Masaku, na nĩtũũkũlya ala matonya kũtwendea ũseo makoka makeyumĩlya nĩ kana matonye kũtetheesya andũ maitũ ma Kakũyũnĩ. Ithimi syĩ thĩna, mbesa syĩ na thĩna, kũi na mũuo ngusunĩ. Andũ nĩmenda mbesa sya kũiitwa. Mũno mũno mbio sikuaa mbesa mbingĩ. Na sivitalĩ ĩla tũtonya kũthimĩwa mbio yĩ vaasa vyũ Masakũ. Tikiti nĩ mwingĩ, tũitonya kũafodi, na tũyĩkũĩĩa. Silikalĩ, ndonasi syonthe, o andũ ma tei ma wendo mũseo, nĩ kana ĩndĩ matũetee ithimi kũu kwitũ Kakũyũnĩ, andũ maitũ matetheke, methĩwe na mũuo. Kĩĩ maweta kana kĩkatetheesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana ũwau ũla mavikaa sivitalĩnĩ nĩ kũkwata ũiiti, kwĩthĩwa ve angĩ ma mawĩthyũlũlũko maw'o mekwatĩtye mũno nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o yĩla mekwenda ũthĩnĩkĩwa. Even at Chevaluki dispensary, we refer patients here for tests. So when the machines are here, all the tests are done here, even the community at Chevaluki will be at help. So we thank Rose for the good initiative. Request and urge the county government, the national government, and any organization to support us in our journey for advocating for kidney health. We would like to request for kidney function machine so that we can be able to take care of our patients. And also, we also like to urge our community to take care of their kidneys. So at least we urge them to do a renal function test at least once in a year, annually. That one we will be able to detect renal disease early, and then they can be managed early in advance. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ngewa ya Boni yĩndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ngũthi ũthyũmũonĩ nĩenda kwamba ũsoma maũtũmani elĩ oka. Na nakwĩa no ũtũme maũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩĩa na ndeto TV. Ũndavya woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya mũno. Livoti ĩla twambĩĩe nayo, mũyumbe wa Mwingĩ Central Gideon Mũliungi aivikĩa na kũmũsũngĩa Professor Kĩvũtha Kĩbwana nĩ kumana na ngewa ya ĩyoo ĩla twĩkie na Kĩbwana ĩmwe kwa ĩmwe, vala ũvikie na kwasya kana Kalonzo, ĩvinda ĩsu yonthe wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, ndatethetye ĩlembeta ya Ũkamba vanene. Nake Mũliungi nĩwasũngĩa ũmũnthĩ aimwĩa Kĩbwana aumanwe na Kalonzo, nũndũ Kalonzo nũthũkũmĩte mũno. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook na YouTube. Ũno easya, Mũtongoi TV, Erasto, atumĩa asu ma siasa methĩawa mesene, ndũkamethukĩĩsye mũno. Nĩ Esther kana Esi kuma ngalĩko sya Mombasa. Nake ũngĩ asya, Mũtongoi TV, Mũliungi aume vala ve Kĩvũtha na ayĩeka kuuma andũ. Kalonzo athyũmũe, twĩatĩanĩa nake mũvaka ĩndĩĩ. Ũsu etawa Henry, ngalĩko sya Kalama, Masakũ. Ũtũmani waku ũke, nĩngũsoma twĩmina vilingi wa maũvoo kwa oyu matukanĩ. Mũkamba aisye, ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sisi. Nataka ugali. Karibu, nĩendeea na kũmanyĩthya na o tondũ nakwatha nĩ kana maũtũmani menyu nĩ thandi masisya nĩamba kũsoma elĩ oka. Mũtongoi TV Kibwana aneenie ũw'o, Kalonzo nde ũndũ wĩkĩte na kũsumbĩka kwake tũikwene. Mũliungi kwa atũtavye Kalonzo akasumbĩka ĩndĩĩ, na no ũndũ ũmwe na Raila, onake e vaasa nakyo ethĩwa nũnasindiwe nĩ Ruto, ona nĩ kavaa Mũtũa kana Kĩvũtha Kibwana kana Mũthama nĩ Mũsaũ Machakos. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ kenda tũendee na maũvoo. Mũtongoi TV Mũliungi evanga Akamba nĩmaatĩĩe Kalonzo 2027, na no twĩsĩ nĩ Ruto nĩ Morris ngalĩko sya Kitui. Maũtũmani maku maendee na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya makwatane moko na kũtata nzĩa syonthe ila itonya kũmina kana kũolanga ũthũku ũla wũkanasya na ũvĩndũku wa nzeve. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mĩvango ya kũthĩnĩkĩa mũnyao kwa kwĩnza masilanga manene na mĩnanda isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ kĩvathũkany'o va Kenya. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Ĩtina wa mbua nene ĩla yĩthaa yĩ ũkwatyo kwa ene nthĩ kwĩtha yĩthĩĩtwe ĩyuwa kwa ũnini mũno na isio imwe ona kũlea kũvika, yu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatĩlĩla maũndũ ma ũalyũku wa nzeve o ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kenda kũlilya kana maũndũ no masyoke ta tene. Even as we pray to God to intercede, we must play our part as human beings and as Kenyans to combat the effects of climate change. I want to appeal to our people that we must double our efforts in preservation of water catchment areas. President William Ruto has launched a program to plant 15 billion trees by the year 2030. I want to appeal to all Kenyans every day, wherever they are, to make sure they plant a tree. In every public function, we have asked our cabinet secretaries, our principal secretaries, our administrators, and all leaders, wherever they are in a public function, to plant trees so that we can preserve our water catchment areas like this one. I want to appeal to our people that even as we intercede to God to have mercy on us as a country, as a region, that we must play our part in preserving the water catchment areas and preserving our environment. Aineenea kũya ũmbanonĩ ũla ũtwaĩwe wa maminista, Gachagua nĩwaweta kana kwanangĩka kwa mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve nĩvatonyeka vaketha no matumĩte mbua yĩtha yĩ nini mũno, na ũndũ ũkaete wongeleku wa nzaa va Kenya na mũnyao mwingĩ. We can no longer deal with drought as an emergency. We must plan for it and have sustainable solutions and interventions. So the focus of our government is to build dams, mega dams, medium dams and water pans for water harvesting, so that we can move away from rain-fed agriculture to irrigation. Last week, the president was in Galana and cancelled title deeds of our land that had been grabbed, and he has given instructions that a dam is established so that we can start irrigation farming to do maize production. The Ministry of Water and Sanitation and Irrigation under Alice Wahome is already working on more than 30 dams to be built using the PPP, Private Public Partnership, as a sustainable intervention to combat the effects of climate change. But I want to urge the people of Kenya to also do their role. Let us not cut trees indiscriminately. Let us plant trees. Where in your farm you have one tree that you must cut, plant another 20 trees to preserve that one tree. And once we do that, I'm sure ultimately, in due course, we shall restore our environment, we will restore our water catchment areas like this one. Long time ago when I came here, you could not see these stones. They were all covered by water. Nĩwakũlya ene nthĩ kũkwatĩlĩla wendekethyo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũtetheesya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, aiweta ũndũ ũta ũtonya ũsiĩĩa syĩko ila syĩthĩĩtwe vo, vala waweta mbee wa Akenya milioni 4 ta makw'ĩte kumana na nzaa mbingĩ myaka ĩsu ĩna mĩthelu, ũndũ ũla nĩ mũisyo mũnene va Kenya. This mountain has a healing effect among our people. It is a symbol of resilience. It is a symbol of victory. When things are very difficult and you come to this mountain, you get encouraged that you'll mount whatever challenge that is there. I ask many people to come here and pray. Not that because we are praying to God that He lives here in the mountain. No, God is in heaven. But this mountain is a symbol of resilience. It's a symbol of struggle. It's a symbol of victory. So whatever challenges that we have as a region, as Kenyan people, from the foothill of this mountain, if you come here to pray, facing directly the mountain, it will inspire you. It will give you conviction that victory is on the way. So for the challenges that we have, I'm sure many Kenyans should come here and pray to God. And God willing, I'll be back here tomorrow morning for further prayers. For the time we shall stay here, I'll make sure that every morning I rise up at 4, 5 a.m. and come here and intercede to God on behalf of our people so that we can surmount the challenges that are facing us as a country. Joseph Kitheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Twĩ o ngalĩko ĩsu nĩ kana ũmbano wa atongoi anene silikalĩnĩ mevo, maminista, andĩki atĩnĩka, o vamwe na ũtongoi wa mbunge, nzama ya magavana, nĩwalika mũthenyanĩ wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ, na ĩndĩ ũmũnthĩ ũneenany'a wĩ ũndũ wa kwaĩlya ũthũkũmi katĩkatĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ ila sya kaunti. Ũmbano ũũ ũtongoew'e nĩ President William Ruto mũkaawanĩ ũmwe kĩsionĩ kya Nanyuki kauntinĩ ya Nyeri, na wĩvika mũthya kwĩ ũnĩ. Ruto aineena nĩwamaĩkĩĩthĩsya magavana kana nũkũthũkũma namo kũete maendeeo. This administration is going to work with the Council of Governors in accordance with the law and the Constitution. It is not a choice that I make or a choice that governors make or a choice that any political party makes. It is by operation of the Constitution. The Constitution directs us to work together in collaboration and in concurrence with the law and the constitution. So I want to assure our governors, as I do our members of parliament, that we are going to respect what the constitution expects of us and what the law expects of us. We have identified at least three or four dams in every county. We're going to work with you. You can discuss again with Alice Wahome, our CS, and her team on the dams we have zeroed in on. You can make suggestions on, from where you sit, on what you think can be part of our priority list. Work with our teams on the ground. Because aside from the larger dams, we also want to do the smaller dams, and we are targeting almost 1,000 small dams across the country. So that's an exercise we want to work together with you. As you have seen, Your Excellencies and senior government officers, there is really no conflict between the national government and the county governments, and we're very clear on what the roles of the national governments are vis-a-vis what our roles are. At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one. Let me take this opportunity, Your Excellency, to assure you, as and on behalf of the Council, our full support to your government. You have seen all of us are cooperating and working with you, and we look forward to achieving and delivering as one going forward. Na ĩndĩ twĩminana na maũvoo asu, tũlike tũsisye nakw'o ndũnyũ kũilyĩ ata. Mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o meoneka maendee na kũtheea nthĩnĩ wa soko wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, na mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge nĩwavika vo aneenany'a na atandĩthya na mamũnenga ũkewa w'onthe. Syaĩĩsya. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko maendee kũtanĩa moseo ala me mĩũndanĩ kumana na mbua ĩla ĩnauie isionĩ ii. Kwatandĩthya maũndũ nĩ kĩvathũkany'o kumana na mbua ĩĩ kũnenga ene nthĩ aa ĩvuso ya kũkwata malĩu mĩũndanĩ na kũema kwĩkwatya malĩu ma kũũa. Malĩu ma mbaa mboka memo maendee kũnenga amwaitũ ma ivanda ĩvinda yũmũ sokonĩ ũũ wa Kibwezi. Amwe ma amwaitũ aa maelesye mboka ila manatesaa kwa mathooa maseo ĩvindanĩ ya thano ta mekwĩkwata na mathooa me nthĩ, ĩndĩ kũita ta kwĩthĩĩtwe kwĩ vinya. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũu mĩsyĩ. Kwoou ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvisi syĩkale o vau. Aa me kũu taoni aingĩ mayĩ na mĩũnda reserve, na mũndũ ndakuma ũva akathi akova nyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Eta nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweany'a. Atandĩthya ma mboka ila syumaa nza wa kaunti ya Makueni ta makovisi na maluu mailasimĩka kũola kĩwango kya mboka ila mekũete sokonĩ ũũ wa Kibwezi kumana na wia wa kũkwata wasyo wa kũete mboka ii kwa wingĩ na kũkosa athooi ala aingĩ maendee kwĩkwatya mboka sya mĩũndanĩ. Na yu kau andũ amwe mooka sikũkũnĩ maikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthookoi, ala ma mĩsyĩ. Tũsyoka tũmaumye va? Eh? Ala no nũkw'a ngyũlakya nesa, nĩ kũthũku. Mboka syĩ nthĩ vyũ. Sukuma ĩnaumaa kĩlo 30, ĩndĩ yu yuma na 15. Aya, mũchicha nĩtũnateawa na silingi 30, oyu uma na 20. Kĩla kĩndũ kyo, yani mbaa mboka nĩ ntheeu vyũ, vaingwa kĩmwe kĩ ĩũlũ. Ĩkinya yĩĩ yĩkwatĩwe kũvĩndũka maingĩ wa malĩu me veta mĩũndanĩ ĩvindanĩ ya thano. Kwa oyu ene nthĩ maitw'e kũkũnĩa kĩthalo mũvuko kya kwaũa mũio wa mathooa me ĩũlũ ma malĩu kĩvathũkany'o. Yu ndonya kwasya kana pengine yu nĩ wa Ngai nũndũ yo ngetha ĩla ĩ mũũndanĩ yamina kuma. Yu kwambĩĩa mwei wa katano, thanthatũ, biashara no ĩtonye kũvĩndũka ĩngĩ nũndũ wĩthĩaa nĩ ĩvinda yũmũ ĩte na mboka kwa wingĩ. Yu kwoou vau nĩtonya ũvĩndũka, nzeve nĩtonya ũvĩndũka. Vilingi Ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ngewa ya Ken yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ ndanamba umaala nĩenda kwĩka ũndũ nĩkwathie kũsoma maũtũmani maku ala wendee na kũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩĩa na Ndeto TV na mĩtandaonĩ yitũ, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Ũno yasya Erasto, twavũthiw'e mũno nũndũ wa Kalonzo. Ithyĩ Akamba kũũ Mombasa tũineenaa vandũ nũndũ wa kavila ila ingĩ, no tũkũnwe tũineena. We, esi kuma ngalĩko sya Mombasa, nasya Mombasa no makũnwe. Mwĩkũnĩ wa kyaũ? Kalonzo nĩ mũtongoi Ũkamba. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Na ũngĩ akasya Kalonzo nĩ mũtongoi. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Ũngĩ akasya atĩĩ, Mũtongoi TV, maũndũ ma Kalonzo makwamiw'e nĩ Raila akĩte kũkwatana na Ruto nũndũ 2027 no Kenya Kwanza ĩkũlika ĩngĩ. Ũsu etawa Patrick from Chua. Na ĩndĩ nenda ũsisya maũtũmani ma ngalĩko ya Facebook Mũtongoi TV, nĩsisye navo wĩasya ata. Maũtũmani o elĩ peke yake. Ũno easya atĩĩ, Mũliũngi ũsu mũkangi wa ũsũũ. Aya, nake Sheri easya Mũliũngi nĩwasũngĩa kĩvwana na atheka mũno. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala weethĩwa ũitũma kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ĩũlũ wa maũvoo ala nonengelelya mũno livoti ĩsu ya Kĩvũtha Kĩbwana aisũngĩwa nĩ Mũliũngi, na nĩwona ve ũngĩ walika vaa wa mũthya yu. Kalonzo athũkĩe mũndũ ũngĩ na aithyũmũa nũndũ vai ũndũ waĩka Ũkamba kuma 1983 to 2002 nĩ Samuel Mbuluo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa kũsyaĩĩsya nũndũ wa maũtũmani ala weethĩwa ũitũma, na mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa aandĩki maitũ ma maũvoo ala twatetheanĩsya vaa studio kwaĩlya maũvoo. Ndeũkũlwa nĩ Stephen Mwema, ũla ũmũnthĩ twatetheanĩsya nake kũsukuma vilingi wa maũvoo e ngalĩko ĩngĩ ya studio, na ĩndĩ Sharon Ndinda vaa studio, ũla ũmwene ayĩalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.